Таптыыбын эйигин сэгэриэм, сүрэҕим көрдүүрүн булбуттуу. Таптыыбын эйигин таптыыбын, ханнык да хараҥа күннэргэ. Таптыыбын, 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 хайдах да ыарахан кэмнэргэ. Этиҥҥэ буолуҥ, доруобуй буолуҥ. Уонна библиотека кыргыттара истиилэри этиэм этэ, уонна иэйии түмсүү халалтатыгар туһаайан этиэм этэ. Биһи Сунтаартан кэллибит, ол аата эһиги биһиэхэ Ньургуһуннарга тиийиэхтээххит. Онон кэтэһэбин, иэйии салалтата аныскы улахан тэрээһиммит тиийиэхтэрэ диэн. Дьэ махталы кытарын. Махтал Маныка Нам нэһилиэгин олохтоохторо биир идэлээхтэрбит айар тутар дьон бука барыгытын Таатта улууһун эҕэрдэлиибит уонна бу манна кытта кэлбит дьон буоларбытын биир-биир билсэ-билсэбит хоһоонтун ааҕыахпыт. Бастакы хаар диибин. Санааны көтөҕө сатаан Сыллары ааҕартан саллан, санныбын баттаабыт хаардарын сүүрүктүүн сир саҕат сыл аайы, саас аайы сайыһа хааларбын көрбөккө сүтэҕит эриллэр сүүрүктүүн. Саас, сааскы күн күлүмнүү оонньотон, сырдык да ыраас да мичээрдээх, сайыспыт санаабын уулларан, сүтэрбит сылларбын аахтарбат. Сүрэхпэр сөҥөрдөн хаалбыппын, сааһыран олорон ахтабын, сүүрүккэ чаҕыллар күн уотун сырсара мин оҕом бу курдук. Саастарбын көөчүктүүр күрэтэр, сүүрүккэ эриллэр мөһүүрэ, сүргэбин көтөҕөр бу кэмҥэ сиэн оҕом сүүрүккэ оонньуура. Ити биир хоһоон ити буолла. 108. Ахтылҕан диэн. Ахтылҕан мин санаам аргыһа, иннибэр кэлэн түстээччим. Ахтылҕан куруутун сүрэхпэр истиҥник, сылаастык киирэҕин. Эн кэрэ иэйиини тиһэҕин, ааспыттан истиҥин талаҥҥын. Эн түүлтэн ураты истиҥник Долгуннаах олоҕун тутула, кылтыына тыҥыахтыы сыппыта, кынаттаах тыыгар табыллан, хаанынан хардырҕаан ылбыта, огдообо хаалбыта күн муоза, айымньыҥ кынатын кыбынан, эн ааккын үйэҕэ дуоратан аартыккын арыйа Айбыт аҕата Баһылай Кустуктуурапка анаммыт айымньы киирдэ. Онон хайдах эрэ мин манна уруйааччы эрэ буолбакка, өбүгэ ситиминэн, удьуор утумунан, аймах айыы-хаан ситиминэн өбүгэлэрим, аймахтарым тоҕуоруһан олорор Үөһээ Бүлүүлэригэр тиийэн кэлэн бараммын Биһиги айар тылбыт саҕыллыбыт, эһээбэр сүгүрүйбүт айымньыбыттан эһиэхэ эмиэ алгыс санаабын тиэрдэн туран ааҕарбын көҥүллээн. Оттон туох Бэйиэмэ уһун, кини быллаана эһэм отучча саастааҕар сэриигэ баран баран сураҕа суох үппүтэ, кини командир этэ. Петр Тобуроков аан бастаан бу кини таайа Баһылай Кустуктуура биһи эһэбит хоһоон суруйарын көрөн бу ыраас илиискэ ортотугар куруллар тыллар буллаҕына бу хоһоон эбит диэн аан бастаан киниттэн хоһоон диэн өйдөбүлү ылбыта. Оттон кини дьоҕура буллаҕына аҕабар уонна миэхэ бэриллэн салгыы биһиги кини айбатаҕын, кини ситэ оҥорботоҕун ситэрэ сылдьар курдукпут. Онон оттон сураҕа суох саллаакка, сүппүт саллаакка сүгүрүйүү бэйэмэ. Эһэбэр буойун суруйааччыга, суруналыыска, редакторга, тахсан эрэр поэкка ол кэмнэргэ Баһылай Кустуктууропка ананар айымньыттан быһа тардыы. Аҕа дойдутун араҥаччылаан, Ийэ дойдутун көмүскээн, күн киһитэ, сир киһитэ, саллаат синиэлин кэтэн, одун охсуһуу хонуутугар, өлөр өлүү ордуутугар, өлө-тиллэ сэриилэһэрэ, тулатыгар буулдьа иһиирэрэ, сэрии уота ньиргийэрэ, икки атахтаах, иннинэн сирэйдээх, кыр өстөөххө кубулуйан кыдыйсыбыт кырыктаах сэриитигэр. Кыргыс хонуутун холоруктанар хонуутугар хоһуунтан хоһууннар, хоодуоттар, хорсуннар инники кирбиигэ киирэннэр итии хааннара тохторо, ийэ сирдэрэ иҥнэйэн охторо. Дария Скоблевалаах Мин олох уонча сылы быһа мечтайдаан мечтайдаан быйыл именно быыбар суох буолан кэйэн хааллым. Курус куут үрэл гынан куйаар устун тэйэ сүтэр. Туруктаах турабыт. Ол иһин киһи билигин тоҥмот даҕаны туругар үөрэн-көтөн турабыт. Билигин манна. Наһаа үчүгэй. Өрдөөр күүппүт, ымсыырбыт, тэрээһиммитигэр кэлэн турабыт. Онон барыбытыгар эҕэрдэ тиийистим. Уонна бу биир суруйуубун ааҕарбын көҥүллээн. Киһи барахсан күн сирин көрүөҕүттэн хара өлүөр диэри өрүү туохха эрэ талаһар, тугу эрэ күүтэр. Оннук күлүм курдук ааһан хаалар олохпут. Онтон бүтэн хааллаҕына барыта сабыллар, тохтуур, туохха да туһата суох буолар. Бу сип-сибилигин испит итии да чэйиҥ, минньигэс амтаннаах сөбүлүүр аһыҥ, аһыы да утаҕын, туох барыта бүтэр. Айдаарсыы, атааннаһыы, үөрүү-көтүү, таптаһыы. Үйэҥ тухары муспут баайыҥ-дуолуҥ, туппут дьиэҥ-уотуҥ, төрөппүт оҕоҥ-урууҥ оччоҕо Тобончоох Андрей эмиэ били Тоҥокунуга Петр Николаевич төрөөбүт дьиэтэ баар диэн баар этэ. Тоҥокунуга. Тоҥокунуга. Бу Ол өссө цветнойдук түһэрбит хаартыскалара баар этэ миэхэ. Дьиэтэ. Былыргы. Былыргы дьиэтэ. Былыргы төрөөбүт дьиэтэ. Ол хааска баар билигин? Ол тоҥокунуга турар этэ быллаа дии. Оттон билиҥҥитин дьэ билбэтим баарын уол. Ону баар буола бу манна бу бу манна кэлиэһэ бэбит. Ол урут олорбут дьиэтэ. Буоллаҕына Сыаннай материал бу. Федор Николаевич дьэ балыксытынан ото балыксыт бөҕө буоллаа дии. Манна биирдэмик кэллэххэ туу өрө олорор буолааччы, илим баайа олорор буолааччы. Дьэ ол балыгыттан элбэхтик сиэбиппит биһиги Мария Федоровналыын подругабытынаан. Евгения Васильевна дьэ оройуоҥҥа киллэрэбин, кыргыттарбар киллэрэбин диэн анаан-минээн дьэ ол Петр Николаевич балыктаабытыттан дьэ элбэхтик биһиги балык сиэн турабыт. Оннук. Уонна буоллаҕына туох бу кыра кыыс Лана Ыал буоларыгар дьэ ол Евгения Васильевна олох тугу һыбаайба остуолун дьэ тэрийэҕэ диэн олох быһа бааччы этэн испитэ. Ону буола бу балаҕан ыйын 5 күнүгэр диэн этэ. Онтубут буоллаҕына туох Оччо били сибэкки суох буоллаа дии. Били барыта айылҕа саһаран турар дьэ хантан сибэкки булуох баайабытый диэн оччо урукку маны манна ити сибэкки иҥин олордор иҥин диэн оччо суох этэ. Ол кинилэр ыал Оччоҕоннук буолла буолалларын хахха. Ону дьэ рябина туохтаттым мин отонноох рябинаны маһы инньэ гынаммыт ону хомуйан кэллилэр ону дьэ остуолга уураммыт дьэ итинэн ити тугунан киирэллэригэр дьэ онно суолларын туохтыы дьиэҕэ киириэхтэригэр дылы оннун ол рябинаннан туохтааммыт туохтаатыбыт Ону һыбаайбаларыгар биһиги баарбыт. Мин дьоммун кытары ииппит ийэм баар этэ, ону кытта уонна икки оҕолорбун кытары дьэ манна ыалдьыт буола сылдьаммын сылдьыбыппыт хонон өрөөн. Онну. Бу дьиэҕэ. Оллааналаах һыбаайбаларыгар. Онон оттон оччоттон холобура ити күтүөтү билэбин. Дмитрий Федосеевы оттон кинигэтин быллаана олох туох туох баар кинигэтин барытын дьэ туохтаан тураммын олох мунньабын специально наһаа үчүгэйдик олох чисто уһугу көрөн олорор курдук бэйэҥ ол хайдаар ол онно сылдьар курдук сананаҕын ол кини суруйбут кэпсээннэригэр Оннук. оннук киһи өйүгэр санаатыгар киирэр Оннук, оннук. эһиги да эмиэ онно сөбүлэһэр инигит Сөбүлэһэн буоллаҕа дии. Уонна ырыалара Дэриэбинэ олоҕун туһунан суруйар. Уонна бу үксүн бастакы туохтары били бу Нам олохтоохторун туһунан суруйар эбит этэ. Дьоннорун тустарынан. Онон чэ туох кылгастык кытыгырдык хатылааны бээтинэн киирин кэллэ. Лаана манна үлэлиир да? Онон туран чэ туох Петр Николаевич суруйбут тылларыгар киһи барыта ырыа дьэ ырыа бэҕэт оттон ырыа Ырыанньык. Ырыанньык туох буолла дьэ инньэ гынаммын туох күөх хонуу суугуна диэн суруйбут хоһоонун туох Сунтаар библиотекатын үлэһитэ булан ылбыт этэ уонна бу хоһоон ханна даҕаны кинигэ суруллубатах диэн туох бу манна Үөһээ Бүлүү библиотекатыгар ыыппыт этэ кыргыттарга. Онно мелодия суруйбут уонна ол ырыатыгар тылыгар. Ону кыргыттар ол библиотека кыргыттара миэхэ биэрдилэр дьыбана Аня үөрэтэҥҥин ыллаа бу Петр Николаевич ханна даҕаны иһиллибэтэх көстүбэтэх хоһооно диэн ыыппыттарын оттон ырыа гынан ыллаан уонна ол туох диискэ тахсыбытыгар ол диискэм тугун убаастыырбым, таптыырым быһыытынан ол хоһоону ээ диискэни Күөх хонуу суугуна диэн ааттаан таһааттарбытым. Онон чэ туох итигирдик диэн ону хаамай дьэ убаастыыр поэтым Евгения Васильевнаны ийэм курдук саныыбын. Онон туох Евгения Васильевнаттан ити хоско турар дити бэчээттээбит массыыната машинката. О, кытаанахтык олохтуон Онно Петр Николаевич манна хоноһоҥун сыртаха хасыр да биэскэ турар. Ким ол ол онно туран эрэн дьэ бу специально остуолга олорон эрэн дьэ суруйа олорор буолар. Ким да туох да хаҥарбат да оччоҕо бу киһи бар утуйа буоллаа дии. Ол ол биэстэн хэттэҕэ дылы дьэ кини туга бириэмэтэ. Ити туга ол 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 онно ол дьэ араас суруйуута бөҕө онно туохтаннахтара дии. Онон чэ бу били этэргэ дылы эдэр хааспын санаан санаа санааммын бу дьоннорбун санааммын бу олорбут балаҕаннарыгар киирэн дьиэлэригэр киирэн турабын бу бу маннык кинигэ олоҕу маннык барыта маннык кинигэ буолааччы. Көрүүй, Петровна, туох-туохха эрэ. Аны биһиги билигин Бу салабаартан чаай иһэн. Аа, бу салабаартан чаай иһэн, дьэ манна олорон, олорон бу Салабаардара, халабаардара. Аа, Евгения Васильевнаны кытта Петр Николаевич кытта дьэ үһүөн манна бу остуолга дьолордоххут буолуо. Оннук. Бу аат итиннэ тиийди. Олоппосторо кытары. Бу аат олорбут олоппосторуҥ бааллар. Арыы кэҥэс этэ бу. Ээ. Оны бу бэйэлэрэ бу кэлин ото оҥоһуллубут бу дьиэ. Кэлин туохтаан биэрдилэр. Аҥардан биэрбиттэр быһыылаах. Кимнээх Федосеевичтаах Манна били оҕонньордоох аахан куоракка барбыттарын кэннэ Федосеевичтаах олорбуттара. Аналаах инньэ гынан бу по-своему оҕолор хосторо, бу туох хостор диэн итигирдигирди. Аха. Остуол турар. Бу ыскаап эмиэ ол кэмҥэ турааччы дуо? Төгүрүк остуол. Ыскааптара бу. Былыргы ыскаап барахсан. Ордук оччоттон баар, уурдуга. Онон бу кырдьык олох дьэ Анна Петровнаны кытта тыыннаах туоһуну уурдук кэпсэттэрэн бу кустабыт. Дьэ уоннаттан маны хонон өрөөн да сырыттаҕыҥ холобура. Петровна. Хаартыскалары үчүгэй баҕайы бу. Үчүгэй баҕайы бу остуолларын үрдүгэр дьаайды олороллоро. Истибэдэ олох. Остуолларыгар. Бу кыра кыыс Лана оруобуна аҕатын курдук. Люба Лана истибэ Евгения Васильевна. Мама ийэтин курдук. Олох билигин сааһыран саастыыбыт биһи аҕыһыммытыттан таҕыстыбыт. Оҕордум. Аҕабын иккибитигэр сылдьабыт. Аннык эбит, молодец олох. Любалыын. Хорчоттон дьэ бу сылдьабыт бу. Аа, дьэ үчүгэй. Хорошо. Вот. Онон итинник. Баһылай. Петр Николаевич, дьэ, олорбут дьиэтин бу көрө сылдьабыт бу. Бу кэлиҥҥи киэргэл буолла, һин баар этэ дуу, эн да киэргэл. Бу тайаҕа оҥорбуттар, илиинэн оҥорбуттар. Оҕолор. Оҕолор хосторо диэн. Аа, оҕолор хосторо, ами. Бу буолла дьэ гостинайдара буолла, гостинай уруккунна. Бу гостинайдары. Аа. Иваннара Петр Николаевичтаах Чотооҕу Үчүгэй баҕайы барыта барытыгар турар. Кинилэр баалларын курдук. Концерт буола турар Аа, этэҥҥэ дьэ үчүгэй баҕайытык аа. Бу Петр Николаевич дьиэтин ити олорбут дьиэтин көрөбүт, телевизордара, так, чаһыылара, уонна тур кинигэ бөҕө, кинигэ ыскааптара бөҕө. Ону итиннэ эмиэ ити хос баар. Ону кинигэ суруйааччы киһи кинигэтэ элбэх буолуо. Бэйэлэрин да кинигэлэрэ баар буолуо, атын да кинигэлэр бааллара буолуо. Итиэннэ бу эмиэ Петр Николаевич бэйэтэ сынньанар хоһо эбит. Бу көбүөр уонна бу ороно бу турар. Маннык да бу эмиэ урукку оччотооҕу кэмнэр стенка диэн ааттанар миэбэл. Уонна бу Евгения Васильевна дьэ элбэхтик үлэлээбит тикпит машинката турар тигэр массыына. Итиннэ Остуол, лампа. Дьэ бу остуолга хоруйан, бу дьоһуруйбут туга бу турар. Машинката. Дьэ манна дьэ кини аатырбыт хоһоонноро, ырыалара, эҥин эһэннэрэ, кэпсээннэрэ, хоһоонноро суруллубут массыыналара бу турар. Петр Николаевич Тобуроков үлэлээбит массыыната уонна бу үлэлээбит Остуола, устуула, ол радиотын холбуур буолуохтаах, сарсыардаҥ хонуннары истэ-истэ үлэлиирэ буолуо, чуумпу соҕустук үлэлиир буолуо, дьонноро, оҕолоро ол киэһэ кэмнэригэр. Уонна ити чаһыыннан, чаһыынна үлэлиир, ол чаһыыта бу турдаҕа, итиэннэ ити настольнай лампа. Вот, уонна бу Эмиэ оччотооҕу дьокомуот диэн аатырар маннык таҥас табыллар. Оччотооҕу ыалларга барыларыгар комод баар буолар. Маннык да бу оччотооҕу киэргэллэр тааллар. Вот. Бу дьэн Петр Николаевич хоһо буол диэн бу. Манна ити хоско улахан хаартыска бар. Хостору көрөр көрөр. Көрөр. Ол Евгения Васильевна дьэ манна иистэннэн дьону бу. Аа бу. Иистэнньэҥ баҕайы этэ да. Хай буоллаҕа барытын барыта бэйэтин бэйэтэ бэйэтэ тигэрэ. Кыргыттары таҥастар. Аа, оҕордуга эбит. Бу көрүү былыргы коммуот үчүгэй баҕайы. Көр эрэ, чэ барыахха эрэ. Перчаткан хал. Бу турар, бу көрүү. Аа, дьэ бу кини бу ити таһырдьа эмиэ бу бу баар. Кинигэҕэ эмиэ бу баар. Бу дьэ наһаа үчүгэй естественнэй баҕайы буотта. Баар хайда баарына. Урдук хаартыска дьэ үчүгэй иһирэх буолар, истиҥ иһирэх. Аа. Вот, бу хаартыскалар эмиэ бу дьоннорун бу дьэ Хуруйааччылар кытта турар улахан улуу хаартыска бу дьэ. Бу биһиги Баһылай Тарааһабыспыт Сиипсэп Баһылай Тарааһабыс турар манна. Сиипсэп турар. Уонна бу ким дибили? Тиитэп. Тиитэп Баһылай. Тиитэп Баһылай баар. Бары бу. Это ким? Бу Хэмэн Урупап. Хэмэн Урукап. Уонна биһи киһибит Айталым, бу биһи дьоммут тураллар. Ол буллаҕына ким Николай Николаевич Тобуроков турар быһыылаах үөһэ итинни. Э, бу Быраата. Э, быраата ити. Аа, быраата ити. Бу манна билбэтим. Бу кимди? Дадаскинов ти. Дадаскинов. Ачыкы кэтэн турурун. Тапа. Бу. Набы Петровна бу манна бу. Өлбүтү аһыйабыт. Үчүгэй да киһи этэ, дэһэбит. Тоҕо тыыннаах эрдэҕинэ бэйэтигэр Иван эппэппит. Егорович, здорово, да Здорово. А, бу Петр Николаевич оттон ахсыс дьэ хайаттар ити көстүүһүүлэрэ диэн бырааһынньыкка сылдьабыт дии. Эн уонна төһө бэккэ тэһдьаҕым кэлин. Чугайыттан бу Тобуроков көмүс күһүнүн аҕалаабыт уонна күн бүгүнүгэр дылы тэрийэн, тэрийсэн, дьон сэргэһэ эҥээрэр тэрээһини буолбутуттан ырдааҕын үөрэ сылдьабыт. Уонна быйылгы дьылга хоту улуустартан икки-үс улуустан кэллилэр ол үрдээх элбэх хаччаны төлөөн айан киэн ыараханнык көрсөннөр Бу манна кыттыһа кэлбиттэрэ диэн үрдээх үөрүүлээх дьыала буолла. Уонна чугастааҕы улуустартан барыта бааллар айар куттаах дьоҥҥо үрдээх үчүгэй эттээн бэйэҥ даҕаны олоҥхоҕуттан быһа тардан ааҕан итини ис хааҥҥар киллэрэн билбэт буолуохтааххын. Оны дьон эргэ өйдүүр, үөрэр, махтанар буолан эмиэ үчүгэйдик ылынаҕа хайдах эрэ бэйэҥ айбыккын. Манна ол үчүгэй диэн били хаама хиимэ сылдьаннар бу Нам дьаһалтата тэрийбит итии алаадьылаах итии чэйин иһэ сылдьаллар. Ким онно хаччы көрдөөбөт. Оннук онон дьэ дьон-сэргэ бу көҥүл хоһооннорун ааҕарыгар холобура аҕыйах да түһүлгэ баара. Бүлүүһүнньүгэр ити Тобурукуп көмүс күһүнэ, Ньурба Һунтаар көмүс күһүннэрэ, Илин Эҥээргэтэ Даниловтар киэннэрэ буолааччы Боролааска, Туранайга. Онон баран хаамай далааһыннааҕа иҥиннээҕэ бу ааҕааччылар даҕаны көрө кэлэллэрэ, туохтар да кэлэллэрэ, хоһоонньуттар да кэлэллэрэ хаамай бөдөҥнөрө буолла. Бу бөдөҥнөрө. Балтараа үсэ киһи кэлэн Оҕоттуга. Элбэх. Дэтирдик. Этигитик, чэ, үчүгэй баҕайы. Туотаҥнаан, ойуолаан ылара Оҕочоон саастарым былыта одьунаас дьылҕабар суолдьутум ол дьоллоох күннэрим ырата олоҕу уруйдуур тойугум муус кыаһаан үҥкүүлүүр лыҥкыра ынырыам дорҕооно буолбута таммахтар чурулуур көрдөрө тэбэнэт тэтимнээн биэрбитэ Сүүһүнэн сүүрээник күйгүөрэ сүрэхпэр дьүрүлү куппута, күлүмнэс күрүлгэн күрүлэ кустуктаах доҕуһуол буолбута. Ол курдук билигин 2025 сылга Бу холобура Сибирякова Светлана Семеновна биһиэхэ өр кэмнэргэ биһиги билибитигэр үрдээх таарылаахтык үлэлээн олорбут главнай быраачпытын бу Петр Николаевич Тобуруков көстүүтүгэр көстөн бэйэбит эмиэ боруоста курдук иһирэхтик сэргэһэн ааһарга диэн ити устан эрэбит. Онон дьэ Светлана Семеновна хайдах дьаҕын бу тугу билин дьаргыраҕый? Сразу интервьюлан кэлэн бараҕын да. Бириэмэ да буолбат ыгым баҕайы ыгым баҕайы бириэмэ оны манна оҥосто тут бу Олоробун. Олоробун. Билигин туохха баргын үөһэ бүлүү? Ох, куоракка олоробун. Куоракка олороҕун. Үс оҕом куоракка бааллар. Онно ыаллар. Олоробун. Онно Отох диэк аһыы Дьэ бу көрсүһүү туһунан өйдөбүлгүнэн хаһыс тугун иһирдьэҕиний холобура? Аа, мин иккитэ сырыттым. Хас хас Даже үстэ сырыттым. Бу бу Сылларын сылларын өйдөөбөппүн. Наһаа хоһоонньуттар биирити эдэр хоһоонньуттар түмсүүлэриттэн кыыс Кыргыттартан хоһоонун ылыах буоллум. Наһаа үчүгэйдик уруйаллар. Уу, наһаа үчүгэй. Бары куотуспут курдук үчүгэйдик уруйаллар Наһаа үчүгэйдик уруйар дьоннор бааллар эбит. Бүгүн көрүү тымныката бэрт. Эдэрдэр арыйаҕайах курдуктар дии хайдах. Эдэрдэр бааллар. Сэминете эдэрдэр ити дьарыгыраллар. Эбит хаҥа көрдүм. Олоҕо эп эдэр баҕай оҕолор бааллар эбит. Уонна ити Иван Дьөгүрүбүс инньэ хотуттан үс сиртэн кэлбиттэр диирди. Быйыл даҕаны ыраах баҕайыттан. Эн бэйэҥ манна поэзия бурдук хоһоон дьарыгырааччыгын да урут? Дьоҕурумсуох. Хоһоон ааҕарбын наһаа сөбүлүүбүн. Хоһооннору эдэр эрдэхпиттэн тутум. Бэйэҥ Сөбүлээбит хоһооннорбун үөрэтээччибин. Ааҕарбын сөбүлүүбүн. Онно чообуйа хоһоонньуттарга, поэттарга, поэтессаларга сүгүрүйээччи курдук кэрэхсээн тиийдик кэлэр эбит. Ааҕабын, кинигэлэрин ылабын. Бу оннук. Марк Эммануилович туһунан кыратык сэһэргэ кэпсээн ааһыам, эмиэ кини иһин угастык билэр буоламмын ити да дьоһуннаах киһи этэ дьэ дорустуой күлэн-үөрэн аҥаран-иҥэрэн. Кини элбэх оҕолоох ыал улахан оҕото буолан туох этэ боростуой майгылаах этэ. Аа боростуой майгылаах. Дьону кытары барытын тэҥҥэ. Тэбистэн. Манна били оройуоҥҥа да халаайаччынан үлэлии сылдьан Бэйэтин халайар үлэһиттэригэр ийин наһаа үчүгэй сыһыаннаах. Оҕото киһитэ. Барыларын кытта доҕордуу буолан. Доҕордуу. Хойут ыйдьан хаалтын иин кэнниттэн сүрдээҕин өйөөбүттэрэ табаарыс. Ээ, ону курбукка. Ону аан мен Булка кытары дьаһдьаллар этэ. Аа, булчут Акка кыайан тахсыбат буолан хаалтын кэнниттэн специально хамнаҕа саты бэлэмнээннэр инде бараннар. Наһаа махталлаахпын килэргэ охсубан. Оннук оннук. Түгэнigi Чөҥөчөктөн өйөөн таһааран олордон, акка олордоннор илдьэ сылдьаллар. Үлэлээх убаастабылтан өйдөөнтөн өйбүлтэн. Элбэх киһи убаастабылын ылбыта ол бэйэтэ мөлтүүр кэмигэр сүрдээҕин биллибитэ. Сыаннаҕа. Онон миигин кытта спортзалга били ким Николай Павлович эмиэ мин убайым был олох чугас. Ону главный дьонно кэлэ сылдьан онтон миигин туохтаан булан ылан ийэ баран чаайдыахха эрэ доо Эмиэ ти хапсаах албас харатыҥнаахтым этэ бийитэ онтон онно иһэҥээри итаах буолбут. Онтон аны уруй тыылбыкай уруй акаастаан иҥиннээн эппитин кут байанай Уччут киһи хартыынатын ылбыта. Таҥараспыт. Байанайлаах баайда кини. Онон эгин булка һыллаан Онон Светлана Семеновнаттан элбэх киһи билэр буолуохтааххыт. Урут үлээн ааспыт, даже үлээн ааспыт Светлана Семеновнаны онон кстати эмиэ көрсөн аастыбыт онно барбыттар төрүттээх дьоннорго бу ити программа бу программа көстөөччү устуубут ону билэр дьоннору көрүөхтэрэ үрдээх Эргэй бары дьон үтүөтэ били пээттэр дьон үрдүк дьоннор буоллаҕа дьонно олор мустубуттара Онон үчүгэйдик кэпсэтэллэрэ иһирэҕэ, боростуойдара, бары улахан дьоннор дьаллар дьиҥинэн. Онон чэ, Светлана Семеновна махтал, өссө үчүгэй баҕайытык доруобай сырыт. Оннук дьэ. Эмиэ атын хоско сылдьабыт. Манна Дмитрий Николаевич Тобуруокапка анаммыт эмиэ кини эппит Этэн хаалларбыт хоһоонунан тыллара уонна хаартыската итиэннэ истиэндэлэри көрөҕүт эмиэ. Вот дьэ курдук хаартыскалар итиэннэ биир хоско киирдибит. Онно Иирэн мин биир тууһут, сохсуһут удьуордаах булчут диэн стендэ баар. Онно дьэ бу Чукка Силиппиэн диэн олох былыргы хаартыска баар эбит. Тобуруокап Эһэтэ итиэннэ ийэтэ итиэннэ тобо Бырааттара, балыстара. Бу аҕата. Манна өйдөөх киһи кэрэхсиир. Ийэ барыллар кэрэхсиир хаартыска эбит. Бу баар. Анна Николаевна, младшая сестра Доброкова Анна Алексеевна диэн олохтоох этэ биһиги түбүтүнэн. Кини балта баар. Вот. Онно кини уруулара, дьонноро, сэргэлэрэ бааллар. Вот. Дьэ бу семья Тобуруковых диэн кини дьонноро аҕата, бырааттара, балыстара олороллор. Көрөҕүт. Истэннэ. Истэннэ миэттэн кини даже баай истэннэлэр бааллар. Хаартыскалардаах, суруктаах, көтүктээх. Аны барытын аа дьоһуйдьан ааҕан, истэн, ааҕан, ааҕан отто көрөн Киһи элбэҕи билэр истиэндэлэрэ бааллар бу. Оттон хайдах оҥоһуктаах музей диэн оннук темаҕа эйиэхэ көрдөрөбүн. Эдэр сылдьан кэргэнин кытта олорор хаартыскалара баар. Тапталы, дьиҥнээх тапталы эн биһикки астына билбиппит диэн суруктаах. Онон сурук элбэх. Вот так. Онно бу кэлиҥҥи күндү күтүөтүн Дмитрий Федосеевиһы кытта олорор хаартыскалар баар дьиэлэригэр. Вот, ону көрөҕүт. Уруктаах, бичиктээх барыта. Дьэ бу кэргэнин кытта Дмитрий Николаевич бырааһынньыктарга, кэрэ кэмнэргэ таҥнан ааспыт таҥастарын көрөҕүт. Эмиэ стендэ. Вот Петр Николаевич Тобуроков музейа диэн тиийдик уопсай өйдөбүлүн көрө сылдьабыт. Эмиэ биир хос үөрэммит Дьонноро, сиргэлэрэ быһыылаах билсибит-көрсүбүт дьонноро, улахан улуу суруйааччылар, поэттар эппит-тыыммыт тыллара итиэннэ түгэн алтыһан ааспыт дьонно-сэргэтэ. Дьэ маны маннык специально көрөн Дьиэххэ сөп буолуо, онон мин эһиэхэ ити музей уопсай барылын тутулун көрдөрөбүн. Бу стендэлэр манна өйдүбэтэх дьонноруттан Рупоп Варя аналлаах туох эмиэ толкуйдар бааллар. Табаарыстара, кинигэлэрэ бу күннүк Уурастыырапка аналлаах уонна Серафим Кулачиков Эллэйгэ аналлаах ити улахан Кындылга Иван Гоголевка аналлаах скаптар, специальнай туохтар ааллар. Итиэннэ түннүк сабыллан турар. Итиннэ манна эмиэ үрдээх үчүгэй истиэнэ баар. Оруктаах-бичиктээх оҕонньор барахсан олорор хаартыската, грамоталара, дипломнара, араас билиэлэр баар, долбуурдара итиэннэ бу эмиэ ити долбуурдар Кремльгэ Кремль быһыылаах. Участники съезда писателей РСФСР чаҕыйар эбитэ буолла. Улахан дворецка түспүттэр диэхэ делегацията быһыылаах. Үрдээх улахан хаартыска баар Иристина. Онно остуол, үлэлээбит остуола. Манна түгэни туттубут лаампата, эмиэ ракета, ачыкыта, луупата, үлэлии олорор хаартыската уонна ити устар аппарат баар эбит. Уонна портфеля, икки портфеля остуолга бааллар. Итиннэ манна эмиэ араас докуменнар Бааллар суруктар-бичиктэр толкуйдара. Иккис этээскэ таҕыстыбыт. Иккис этээскэ тахсан. Эмиэ көрөбүт, эмиэ бэртээх үчүгэй артыскалар. Оо, былыргы дьэ кинилэр остуоллара буолла дьиэ кэргэттэрин, өбүгэлэрин. Остуол баар, олох былыргы остуол. Бу эмиэ артыскалар араас стендэлэр бааллар. Бу хостор хостор буолла. Сөп. Тэн иккис этээстэн түһэн истэхпитинэ бу картина баар. Үчүгэй хаартыска улаатыннарыллыбыт. Хаҥаскыта уонна бу кыыс эмиэ хартыыната баар. Итиннэ бу чайдыы олорор. Эмиэ оҥоһуллубут артыска баар. Ээ туох хартыына баар. Бүтүйтүк. Кэлэн турабын. Чэ, элбэх эппэккэ, мин манна үргүлдьү туттарабын. Кэһии, туох барыта киһи кэһиилээх илдьиэхтээх. Маннык улахан түмсүүгэ бу оҥотторбут календарым бу баар. Манна бука барыта манна бары киирдилэр бу Үөһээ Бүлүүттэн тахсыбыт бары биллиилээх дьонноро маны табаарыстарым ааҕан баран эрэппиттэрэ Үөһээ Бүлүү наһаа даҕаны тахсыбыт дьонноох эбит диэн. Наһаа даҕаны тахсыбыт бу рядом бааллар барыбытын салайан норуоппутун тутан олорор дьон. Мария Петровна, үйэҕэ киирбиккинэн эҕэрдэлиибин бастатан туран библиотека үлэтигэр. Эн мин ити сынаһаныйбынан уһурдаах культураҕа сыһыаннаах баҕайы киһигин. Өссө олохтоох культураҕа кулуупка өссө сыстан үлэлиэххэ сөптөөх. Оттон бу библиотека даҕаны эмиэ айар үлэ. Онон дьокутаатан үчүгэйдик билэллэр уонна бу үлэҥ бастакы күнүгэр бу миигин манна бу улахан тэрээһиҥҥэ Аһытыы киһи сэһэргэһэн кэпсэтэ охсон, массыына иһин кэпсэтэн, маны улахан тэрээһиҥҥэ аҕалбыккар мин махтанабын. Ардаах үчүгэйдик уонна дьэ туох былааннар бааллар, хайдах үлэлиэххэ диэн оттон билигин да наһаа туохтаабатаргын кыратык туох эмэ диэн этиэҥ да дьэ. Этэбин эһиэхэ сөтөгө хоһооммун Мин булбутум бу буоллар өрө библиотекаҕа көтөҕөммүн. Бэлэх бэлик киирбитим диэн буолбатах, урут ону культураны таатыга үлэлиир кыра кэмҥэ. Э, хаһан Биһиги хас истээн хаһан биэрэбит. үлэлээбит күн? Итинтэн Үлэлээҕин маны киэһэ кытары туттарсан салгыы. акыбы ин буоларын саҕана Манна биэс киирбит биэс дьоннор сыл киэннэрин үлэлээбитим культураҕа. бэртэлиэм. Николаев Стаханы методисты дьибитим. Инне гынаммыт дьэ биһиги оттуур сирдэринэн хотоһолорунан игин даже били туохтарга дьарчыбыт. Бараммыт концерт көрдөрө нөрчуттарга мин ол хаҕына мүлээбитим. Ону кыра оҕолордоох этим, онон ол хаҕына уже хаста оҕолоох этим, инне гынан били кыайан Онтон дьиҥинэн культураҕа сыһыаным диэн оҕо эрдэхпиттэн саныам үҥкүү үҥкүүгэ барытыларынан этэрээтгэр дьыбытым. Оҕо эрдэхпиттэн отон үҥкүүрүппүн. Онон били культура иһиннэргэ ыстыаҕаспын. Онон бу арыы сааһырбытым быһыытынан арыы туох соҕус үлэҕэ үлэлээбит диэн айымньылаах соҕус үлэҕэ үлэлээбит киһи диэммин ылсан эрэбин. Онон күүстээх үлэлиэҕим диэн оттон нэһилиэкпит барытын нэһилиэгим дьонун барытын ыҥырабын. Мин библиотекалар мааны ыалдьыт буоларбыт араас кинигэлэр элбэхтэр, ону саҥаны кэрэни билэргэ дьулуһун диэн ыҥырабын. Чэ, Мария Петровна, осена маннык улахан тэрээһин таһаҕалаабытыҥ үрдээх үчүгэй. Оттон мин эмиэ ити эйиэхэ көмө ньыма да буолан эмиэ поддержка курдук ити акылаах хастаабакка гыммакка эпиккэр үчүгэй батылына кэлэн мин бэккэ үчүгэйдик сылдьан сылдьабыт дии. Үчүгэй үчүгэй улахан тэрээһин бу. Республиканскай улахан тэрээһин. Манна бу курдук улахан суруйааччылар бааллар, олор биһиги көрдүбүт, ааҕылларын иһиттибит. Дьоннаах туох буолла? Сырыы буолла. Бастакы сырыы. Уонна унаҕа ситиһиилэри баҕарабын. Үдэҕэр. Үчүгэй баҕайытык. Дьэ, биһигиннигитигэр биһи бары баастыыр киһибит. Отто Айталина Михайловнаны бу үөһээ Бүлүүгэ баҕас билбэт киһи ама биир да киһи уох булла. Кини оһуокайын, иэдэрэйин барытын билэн, оттон оһуокайа, дьэ мин оһуокайынан кинини сүрдээҕин билэбин. Уонна ити дьиҥнээх үлэтэ-хамнаһа элбэх, ону мин ааҕа барбат буоллаҕым дии, билбэт да буоллаҕым дии. Тоҕолору мин ити саха эйгэтигэр уһулбут үөрэппитэҥин диэн сүрдээх буоллаҕа. Оттон кини билигин ити биһиги Бу кини саха сыр культуратын үтүөлээх үлэһитэ уонна Саха Республикатын диэ. Саха Республикатын аа. Те манна итидик быһы манна домашний хосустулу. Аа бу. Тенна буллаҕына Россия Эби үөрэхтээһинин бастыҥ учуутала. Эби үөрэхтээһинин бастыҥ учуутала диэн олох үрдүк тиийдик Иванялардаах Ити Иваняларын эттэхпитинэ онтон Айталина Михайловна бары үөрэ билэҕит. Оны кэпсии сатыыр элбэх наадата. Айталина Михайловна Боотулугаттан Михаил ким это Тихонович. Тихонович биһиги онон биһиги кыыспыт да курдук яха угас соҕус киһигин. Эбэ мен Боотулуба. Ээ өссө Аҕам ийэтэ. Ээ ити онон биһи боотуллар биһи кыыспыт. Олох биһиги олох киэн туттабыт онон кырдьык хаҥа билэбит буолуохтаах бары. Мин холобур бэйэм хаҥа биллим, онон элбэх киһи хаҥа биллээх буолуо онон Михаил оттон чэ быһа түһэн туохтаатахха бу тэрээһини осанан сылдьыбытыҥ элбэх буолуо манна да үлэлии сылдьан. Олох бастакы ыырым. Мен курдук. Урут полына били образование үлэлээтэҕим. Инник гынан бу кэмгэ мин отпускам булааччы. Бу кэмгэ бу били Дьокуускайна нигинче оннук барааччыбын. Оннук. Алтынньыга ыһыах кэннэ отпуска барар буллахпытчы. Аны алтынньыга үлэлии кэлээччибит, үлэһин буолан оннук көтүттээн астаҕым дии. Оннук эбит. Онтон билигин дьэ бу үлэм уларыйан үлэм хайысхатынан маҥнайгыбын сылдьабын. Удьиҥнээх эн биһиги улууспут культуратын салайааччыта салайааччыта буоллуҥ дии. Онон эҕэрдэлиибин. Онон төрөөбүт үөһэ билигин дьэ өрө көтүтэн үөһэ таһаара тур диэн. Аартыгын арылыннын, уолун кэҥээтин тэлэлиннин диэн алгыспын тиэрдэбин. Алгыспаһа ыалыннын. Оттон биһикки хахалыы оҕус эйгэлээх дьоммут эмиэ биирдэ Сунтаарга баран Ньурбаҕа бара дьиэбит дии. Уонна Питергэ баран кэлбиппит дии. Питергэ эмиэ иһиттибит этэ. Аха, Москва, Питер баран Э, Москва, мен Москваттан төннүбүтүм дии. Э, Москваттан. Э, Москваттан төннүбүтүм. Онно мен ыллаабакка хаалтым да, били көстө били кыйан туохтаан бу куллан миэнэ теутук бол. Аңа ти капсаа калбас карабын аахпытым эһин. Ну чолор өйдөөбөттөр бу. Халкын аахпыт. Итиэннэ дьэ туох инники былааннар бааллар? Биһиги бу улууспутугар культура хайдыытыгар туох этэй билигин бу саҥа саҥа программа, саҥа былаан ылыллан үлэлээн эрэбит. Ол курдук оттон 2000 бу үһүт сылга хаҥа дьылга дылы, ота ахсынньы ыйга дылы саҥа культура да барыаха тутуллар сирин-уотун докумена оҥоһуллуохтаах. 2025 сыл иккис кварталга тутуута хаҕаланыахтаах уонна 2027 сыл хаҕаланыытыгар бу культура дыбарыаһа үлэҕэ киириэхтээх диэн. Онтон бу культура дыбарыаһа сүрүн сыала-соруга диэн эдэр ыччаты түмүү улууспутугар саҥа хайысханнан, саҥа эйгэннэн сүрбэ биирис үйэ ыччатын сайыннарыы буолар. Ол курдук буоланан бу креативный кластер диэн, ол аата аныгы олох тэтиминэн культура хайдыытыгар биһиги ыччаттарбытыгар хардыы оҥоруохтаахпыт, ону көмө оҥоруохтаахпыт. Ол курдук хас биирдии киһи билигин олус муна тэнэ сылдьар киһи баар. Дьоннор баалла ол кырдьык хымыйа буолбатах. Аны туран биһиги тыаларбыт культуралара, кулууптара олох чиһэн эттэххэ, баарынан эттэххэ мөлтөх. Ол иһин онон биһиги бу улууспут туох баар араҥата оҕо оҕоттон саҕалаан аар кырдьаһаҕар тиийэ биһи бунан бу культурабыт сайдыахтаах. Ол ол сыалыгар-соругар ол биһиги улууспут баһылыга Валерий Валерьевич Николаев үлэлиир программатыгар эмиэ ити киирэн турар. Ол чэрчитинэн бастакы хардыылар оҥоһулла тураллар. Ол курдук биһиги тохсус уонна 11 кылаас оҕолорун икки оҕону бу саҥалыы киинэ кинематография сайдыыта үөрэххэ ыыттыбыт. Уонна үөрэххэ киллэрдибит уонна киноиндустрия сайдыытыгар билин саха фильмнары кытта ити кэпсэтиилэр, дуогабардар оҥоһулла тураллар. Ону тэҥэ биһиги бу культурабыт дьоннор этэллэр бу ырыаны-тойугу, сахалыы былыргы ырыаны-тойугу уонна оһуохайы өрө туппут киһи культура халайааччыта буолланан биһи онон бары фольклорист буолуохпут буола диэн оннук этэллэр миэхэ. Оннук буолбат. Тойтаххына мин бэйэм эдэрбин, дууһам эдэр, ыччаты кытта элбэхтик алтыһан үлэлээбит киһибин. Онон буоллаҕынан бу ыччаппыт культуратын сайдыытыгар улахан болҕомто уураары уонна онон иһиттэрэн биһиги аҕам саастаах дьоннорбут эмиэ бу төрүт культураларын, ырыаларын-тойуктарын барытын тэҥҥэ тутаары оннук үлэлээн-хамнаан хаҕалаатым. Ону бэйэм көрүүбэр бу сүрбэ биирис үйэ киһитэ. Этэргэ дылы бile Мария Николаевна Матахова эппитигэр дылы баттах седой сүрэх молодой буолуохтаах. Дьэ, онон спектакль оонньообуттаах. Онон буоллаҕынан оттон төһө даҕаны биһиги холобур аҕам хаастаах дьоннор ыраһаналар элбэх буоллаа дии. Бу тэҥҥэ хаамай оттон этэргэ дылы олоҕу кытта олоҕу өйдөөбүт киһи иннэ бастакы хардыыны оҥорор. Онон буолан биһиги школа третьего возраста үһүс көлүөнэ оскуолатын хайыннарыахпыт. Ону тэҥэ кинилэр бу үйэ саас тухары туохха баҕарбыттарын компьютер үлэтиттэн хаҕалаан бу ыччат тугу гыныахтааҕын эмиэ биһи аҕам хаста дьоннорбутугар эмиэ үөрэтиэхпит. Ону тэҥэ биһиги ыччаттарбыт өссө омук дойдутун кытта ситимнээхтик үлэлииллэрин курдук бу айтишниктар программирование сайдыытыгар эмиэ улахан болҕомтону ууруохпут. Ону тэҥэ буолан декоративнай искусствобыт, мас тимир уустарын бу маастардара биир түмсэн биир хайысханнан биир былаанынан үлэлииллэрин ситиһиэхпит. Ол курдук бу бэйэтэ носитель илдьэ сылдьар уус киһи Аһа, эдэр көлүөнэҕэ бэйэтин үөрэҕин хаалларарын курдук ону ситиһиэхпит. Оччоҕуна эрэ биһи культурабыт сайдар. Оны хас биирдии киһи мин эрэ диэн сырыттаҕына, ол хайдыы таххыбат дии саныыбын. Онон буоллаҕынан тугу хатыырбытын, тугу кыайарбытын барытын ыччаттарга биэрэр курдук. Ол, ол мадатыгар бу культура дыбарыаһа улахан Истиэхтэрэ, дьон, итиэҕэ диэн ытта. Онон манна компьютерщик уолун аты тин синиитэни ыһыахтыырыни диэххэ. Уонна үчүгэй үлэлээн хамсаан үрдүккэ үөһэҕэ этэр киһи барахсан тардыһан үрдээн үүнэн истиэн.